Kardom, bangso video along ilitum isi serious pik alam mate pherememe pik alam, dangerous pik alam ilitum chethan amang. Athe ilitum kadokave sitame bangso aputhak ke arjulonglo lapen ke theklonglo. Covid-19 ahut ilitum vaccine ke-en atum an ke ilitum ekai ke kijutlo, June achiklo an avelo ilitum. June 2026 achiklo an avelo ilitum keduk longji ke. Lapen det aphi abang ke ilitum bangso apirthe pen ke ilitum che-o nangkokpo. Nanglitum sitame thekpon longlo, YouTube along, WhatsApp along, Facebook along. Kopilo ilitum keklem nangpo ke? Ilitum bangso apirthe pen keche-o nangpo pulotangte lahai ilitum pirthe akhi adat pen kopilo ilitum keklem-i nangpo? Ilitum lahai atangka kopilo keklem-i nangpo ke? Ilitum ko-an kachobirti aningkan, ningkan, ningkan ilitum kachobirti atangka kopilo keklem-ipo ke? Life enjoy nangpo. Lason ke matha atum sitame dolo. Mate adhek atum abang ke aning ke-oi ningduk mate kalima kalang ma lason confuse, doubt kedo atum sitame dolo. Nanglitum pina an ke comments nangpilo. Amatsi neli sitame kelang pen thirik joklo, oi. Kosonlo lalo pulotangte neli sitame kopilo keklempo ke? June lo pulotangte avepinlo, non ke February sitame kejut thupo. March, April, May, June. 4 months vet. Chiklo jon phli vetlo. Laso angbongsi ilitum life enjoy nangpo. Lapen ke ilitum ning kehang ason an sitame chepapleng nangpo. Lasonsi neli sitame mathalo, nanglitum kopilo kematha? Bangso alam karjulong pen nanglitum kopilo kematha? Comments piktha. Sitame isi alam abang ilitum dothulang, bangso alam abang ahok ma, ko-an ahoklo? Lahenlo kadokave itum kachini kangtung abang ke. Nanglitum koso a-news abang tong theklongle sitame neli abang ke la BBC pu along si thekpon longlo. Breaking news, BBC confirms people vaccinated for COVID-19 won't live up to June 2026. Government sources reveal the shocking truth about vaccine side effects. Government a-source. Konane a-source? Government, sorkar atumsi bangso alam abang ke chiniponlo. Bangso ahokpet alam, bangso vaccine kipi pen monit atum aphan kopisi ka-anhokji ma pu hala bangso ahokpet alam ke government pensi paklangponlo. Pherememe alam. Sitame ko-an ahoklo labang ilitum ke chethan nangji abang ke kenangsot. Penang atum abang ke bangso alam aputhak kroilo. Neli chini pu sitame kaningje atum dolo. Neli aphrang pen sitame chini ke. Laso a-vaccine ke monit atum aphan ka-anhok thepikji pu. Lasi neli ke chipidundedet ke pu kaningje atum sitame doji. Lapen ke adhek atum abang ke important pi-o-edet atum sitame doji. Lahai ke social media along ke dobompo pu. Adhek atum abang ke verify pamemepin pen, bangso alam abang ahok kali ne kalang ne langlepin pen bangphan lo plot plot po share lapo. Adhek atum abang ke neli kejutlo. Ko-an ne chepaduk, ko-an ne tangka kachobirti. Lahai an sitame neli ke jutlapo. Ale avedetpo pu kematha atum sitame do. Inut amonit bangkep aphan lopo, hala bangkep atum sitame bangkep bangkep aphan lopo pulotangte kosonlo social media along ke viral vekpo lake. Lapen koson a-video mate koson alamthe si ke viral lo pulotangte isi prekjak shocking truth pu. Kapherememe pulotangte monit atum isi excited, isi curiosity, kachini kangtung. Hala bangso apot dopo. Anut kaprek aphan sitame paklang ingtungpo. Prekjak asonlo pulotangte lasonlo. Anut kaprek aphan sitame paklang ingtungpo, paklangpo. Hala sitame lang pameme pen anut kaprek aphan lothupo. Sitame neli kipuji abang ke ajat ason ilitum Facebook, WhatsApp, YouTube along theklong pusitame ilitum thirik jok nangne, phere phit nangne. Athe internet akai hadak kali kalang chobai chokai alam an sitame hadak plengse. Lasi menmen thirik jok ta nangne. Lapen neli mathalo nanglitum thirik rema mate phere rema pusi neli mathalo. Adhek atum abang ke laha bangso Facebook along kepost abang ke pu kechepatarji aphansi puthot kepost si. Neli ke matha lason ma pu. Adhek atum abang ke kaphere binong taiji mene sitame penang atum abang ke lapu just for fun pu kechepatar isaiji aphansi hala bangso caption sitame toklo, photo chipipo, o neke bangso pirthe pen kedam nanglo jo, neke penanso sitame chekak nanglo, lason kepost atum sitame dolo, lapen ke prekjam prekjam a-post kipi atum sitame dopiklo. Sitame halahai kadokave sitame serious ke kalima pu. Neli matha ateng ke halahai kadokave ta just for fun. Sitame ajat le chethan ta isi kachini kangtung abang ke dokok titi. Bangso alam abang ahoklo ma mate just fake, just rumors. Pachethang ta ma pu. Hala bangso alam abang ke chini ingtungduk titi. Lasi ilitum internet pen masi ilitum answer sitame ilitum along dolo. Ilitum online langnon, halabangso ilitum ketheklong a-headline. a news article. Halabangso article ateng pen ilitum toknon, Google along sitame chok, nane ChatGPT along sitame chok, kaprek kaprek a website along sitame chok. Hadak toknon lapen ke ketok pen hala official website do do, mate BBC pusitame official website do do. Halabangso official website along long ma longle ma, hala sitame ilitum kelang nangji kenangsot. Lapen ke thetan thetan news media, mate news a website do do, thetan thetan atum along halabangso article do ma ave ma, hala sitame ilitum kelang nangji kenangsot. Jongsi avelo pulotangte ilitum kopi athesi kekroi nangji ason dolang. Lasi neli ta la online langlo, Google along search lo, lapen ke lason article nohok a news media along sitame, official news along lahai alam ke nohok ta ketok ave sitame, bangso screenshot apot, bangso screenshot apot abangke dojam. Halahai ke trusted website ta kali, nane Facebook, nane WhatsApp, nane Instagram ko nane lason alongsi ilitum thekpon longji. Lapen ke ahok hak lo pulotangte nanglitum news media along an sitame, news, trusted news channel along an sitame hangjoji, hur chodoji. Nanglitum mathanon June anvelo pulotangte lapen ke vaccine ke-en atum an ke lake India chot lapu ta kali, apirthe adang amonit atum ansi endetlo. Penang an a million million amonit atum ke bangso vaccine endunlo. Ante hur chododedetji ma? Non nanglitum hur chodo theklonglo ma? Real life along hur chodo theklonglo ma? Ilitum thekpon longle, ilitum thekpon longji lake just Facebook, WhatsApp, YouTube along. News media la trusted news media along ke paklang ponpe. Arlo arlo pensi bangso alam ke kachini pusitame, komatne abangke trusted isi news media atum abangke paklang ponvekji sitame labang ke kalidet. Lapen ke non alom bangso a screenshot ilitum jongsi Facebook along langlo pulotangte hadak kechengsi angko pen sitame chetokdakji. False information, labangso a notice nanglitum theklongdakji, labangso a page athak. Nanglitum langpon iktha, false information reviewed by third party fact checkers. Fact checkers atum check-lo labangso information ke lake chobai pu Facebook along mat sitame paklangdaklo. Ante ilitum kemanghu nangji athai masi ave. Lapen ilitum lang pamelo pulotangte hadak hala original BBC kosonsi ketok ma a logo lahai sitame asap oke kecheprek chet doji. Monit atum prekjam prekjam dopik bangso pirthe along. Adhek atum abangke ketheklong pen menmen thirik jokpo. Bangso abirta abang ahok ne kali ne kalang ne lang pameme long menmen thirik jokpo. Apar ke bang aphan sitame send phitpo. Adhek atum abangke expert kachikrongpo, oh, neli chini ke labangso alam ke aphrang pen sitame chini. Lason alam abangke ahokji. Athe neli aphrang pen sitame doubt do pu lason mathapo, send phitpo. Sitame alanglitum aphan arjulo pulotangte konat pensi bangso abirta kelonglo pulotangte WhatsApp pen, nane Instagram pen, lasonsi ilitum arjupon longji. Lapen ke dothulang silent observer. Alanglitum abangke Facebook along, WhatsApp along, Instagram along theklong sitame langding chotpo, pine poripo, comments langpo, ingdoi phitpo. Lason atum sitame do. Lapen ke dothulang smart checker. Alangtum mate ke smart atum abang kopilo keklemji ke, lahai kadokave a news kroikre aphrang alanglitum verify lang, bangso abirta abang ahok kalima kalang ma. Thetan thetan news portal atum along langhelang, news channel atum along langhelang. Jongsi thetan thetan a news channel along sitame kepaklang do pulotangte alanglitum sitame kroipo. Sitame ave pulotangte alanglitum abang halabangso alam abangke kroikrelo. Lapen ke bang aphan sitame lolelo. Lasi ilitum kachema nangji ta inut smart abangphu abangphi asonsi chema nangpo. Kopine long pulotangte, doubt dolo pulotangte, methang porhi thekthe pulotangte bang ke porhi thek atum aphan arju nangpo. Lapen ke methang porhi theklo pulotangte apor en-o-e ji, ilitum lang papri paprailo pulotangte, website along langlo pulotangte, news channel along langlo pulotangte, theklongledetlo pulotangte lake fake pu ilitum mathapon. Lasi ahokpet alam abangke bangso a shocking news abangke chobai mate fake, monit atum aphan misleading, monit atum aphan lake kepamanghu tap, alanglitum views aphan lo, alanglitum bangso a post de pa viral ji aphan abidi lo, pine shocking, pine prekjek ason alanglitum post po, pa viral po, lason lo. Dak ke isi ta ahok alam ave. Lasi ilitum pherete nangne, ilitum importance tame pi-o nangne. Non abangke nangtum kadokave sitame chinilo. Jongsi pine alam dolo pulotangte, ilitum research prui non, ilitum la thetan thetan a news channel along dolo pulotangte nangtum kroidam sitame chok. Jongsi ave pulotangte kroikredet non. Lapen ke ilitum a brain, ilitum logically ilitum matha nangji kosonlo. Halabangso adawai kaselam ke lake kethekthe, ilitum ason amonit atumsi selam voivoi amonit ma. Research pameme angko pensi monit atum aphan pidet ma. Halabangso ilitum logically matha nangji. Halaso a medicine, halabangso a vaccine kaselam lake expert, ko-an ya ningkan ningkan expert atumsi halabangso a vaccine abangke selamlo. Selamsi rat atum aphan sitame choklo, pilo pulo tangte thangnat ke nohok avelo pu ansi alanglitum sitame pilo. Sitame isi alam abangke ilitum kroidam nangji. Halabangso a vaccine ke-en pen monit atum abang asabo isi hini reaction a-ok along dokok tahaiji. Sitame angton pensi la June achiklo si thi lapo vir lapo pu abangke lake totally fake lo labangke. Be smart. Rat chetong rang, kaprek a video along dome thangme, kardom.